Felly rowch chi groeso cynnes iawn, os gwelwch yn dda, i Lowri Bunford-Jones, sy'n gyfarwyddwr cynllunio a datblygu'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. Croeso Lowri. Croeso hefyd i Gwawr Taylor. Mae Gwawr yn ysgrifennydd y Brifysgol a chyfarwyddwr y Gymraeg Prifysgol Aberystwyth. Croeso Gwawr. A Joseph Smith, rheolwr adnoddau strategol cyfoeth naturiol Cymru. Gawn ni groesawu hefyd, os gwelwch yn dda. Dyma fe'n dod. Diolch yn fawr i chi'ch tri. Ni'n gweld chi'n gwrando'n astyd ac yn gwneud eich nodiadau fel ni gyd. Beth am i ddechrau te gyda'r man ymarferol unwaith eto? Wy'n credu mae beth sy'n ddiddorol yw bod gyda ni gyflogwyr sydd wedi gorfod wedi ddeall beth yw'r broses, wedi dewis wedi ddeall beth yw'r broses, dechrau deall beth yw yr heriau yn ogystal â pethau positif. Ond ni am ddechrau'n positif yn sicr. Felly, Joseph Gwawr, beth am i ddechrau gyda chi dros arno, fe basiwn i'r meic yn ei flaen. Allwch chi roi rhyw fath o eglurchad yw be mae dod yn rhan o'r broses hon wedi golygu, Cyfoeth Naturiol Cymru, y gwahaniaethau cynnar mae e wedi wneud i chi fel sefydliad? Diolch. Nathon ni dechrau defnyddio'r fframwaith CEFR nôl yn mis Mawrth, ac oedd yna 2 reswm penodol am hyn. Roedden nhw'n ddiweddaru yn prosesu recriwtio, a gyda'r datganiad y byddai newidiadau'r safonau recriwtio o dan y Ddeddf Gymraeg ac Addysg Cymru 2025, a'r gofyniad i ddefnyddio'r lefelau iaith safonol y fframwaith CEFR. So gyda'r newidiadau, rydym wedi datblygu datganiadau rhwng gallu ar gyfer disgrifio'r lefelau CEFR. Felly, dyn ni wedi troi y narratif i fod mwy positif i ymgeiswyr i alluogi nhw asesu'r lefel yr iaith tra maen nhw'n penderfynu ymgeisio am y swyddi neu ddim. Ac wrth i ni dechrau defnyddio'r fframwaith CEFR, a oedd yn dod yn fwy gyfarwydd i bobl, dyn ni'n gobeithio bydd ymgeiswyr yn gallu ddeall ac yn dod yn gyfarwydd a beth yw sgiliau ieithyddol eu hunan. Eto, yn gwneud yn gliriach pa sgiliau ieithyddol sydd angen ar gyfer swyddi sydd yn cael eu hysbysebu. Achos mae yna bach o fel reality check i rai bobl. Pan mae rai swyddi'n cael eu hysbysebu fel C2, mae yna nifer o bobl fi'n nabod sydd yn hollol rigl trwy gyfrwng Gymraeg, o byddwn nhw'n byth yn ddweud bod nhw'n lefel C2 mwyn ymgeisio am y swydd. A hefyd, mewn un ffordd, mae'n symleiddio'r broses i ymgeiswyr, so maen nhw'n gallu gweld dyna lle maen nhw nawr. Dyma beth mae'r swydd yn gofyn am o ran o'r ochr hysbysebu. Felly, o ran hyfforddiant neu dysgu yr iaith i lefel uwch, mae yna fframwaith wedyn yn y cefndir i alluogi nhw i gychwyn y cyrsiau y cefndir. Ond ie. A chi wedi gwneud na i gyd ers mis Mawrth? Ni wedi bod yn brysur. Mae hynny'n gwbl amlwg. Felly Gwawr, yr un cwestiwn sefydliad dipyn bach yn wahanol, mae'n siŵr bod her bob gweithlu yn wahanol, ond siwr i chi wedi mynd ati a beth i chi wedi dysgu yn y dyddiau cynnar? Wel, mewn gwirionedd, mae Prifysgol Aberystwyth wedi bod yn gweithredu gyda'r CEFR ers tua 9 mlynedd, felly dyw ddim yn rhywbeth mor newydd. Oedd e'n benderfyniad fi'n credu gath i wneud pan o'n i'n gweithredu system recriwtio newydd, safonau wrth gwrs yn dod i rym ar y pryd na hefyd. Felly, mewn ffordd, cymryd y cyfle na i edrych ar beth yw'r cyfleoedd wrth newid. Felly maen nhw wedi gweithredu'r CEFR yn Aberystwyth ers rhyw 9 mlynedd. A ni'n defnyddio fe mewn 2 ffordd. Yn y lle cyntaf wrth recriwtio, a wedyn ni'n tracio lefelau iaith wedyn y gweithlu drwyddi draw. Mae yna heriau, fi'n credu rhai o'r pethau wrth i ni siarad dim ti recriwtio. Ni wedi bod yn edrych ar hunan asesiad, enghraifft yw un o'r pethau ni wedi bod yn edrych yn ddiweddar. Mae fe wedi codi yn ystod y dydd heddi. Felly ni'n gwybod bod pobl cydau, na, dwi ddim yn siaradwr rhugl, bydden ni'n siarad yn gweud wrth gwrs. So mae'n fater o gael y panel cywir yn ei lle, ond mae hwnna'n wir gydag unrhyw sgiliau ni'n trial i profi. Felly dwi ddim yn rhywbeth gwahanol i asesu sgiliau Cymraeg mewn gwirionedd, ond mae yna rhyw ddiffyg hyder drwyddi draw ar hwnnw.
Beth i ni wedi bod yn trio wneud dros y misoedd diwetha yw trio datblygu egwyddorion cyffredinol i reolwyr llinell, achos mae yna heriau o ran gofynion gwasanaethau'r Gymraeg. Felly beth sy'n tueddu digwydd yw mae rheolwyr yn edrych ar y swydd, maen nhw'n edrych ar y gofynion, a maen nhw'n dod i ryw benderfyniad o ran, reit, dyma'r sgil a dyma'r lefelau sydd ei angen. Mae hwnna wedyn yn cael ei brofi gyda chanolfan gwasanaethau'r Gymraeg. Wel, mae hwnna'n signo rhywfaint o adnoddau mewn cyfnod ariannol heriol, ni'n trial edrych ar ffyrdd mwy effeithlon o weithio. Felly trial datblygu egwyddorion cyffredinol wedyn, fel bod rheolwyr yn edrych yn y moment, reit, mae'r swydd ar y dderbynfa, ni'n gwybod beth yw gofynion y safonau y Gymraeg gyda'r dderbynfa, felly mae hwn yn lefel bydau. Felly trial rhoi rhywfaint o arweiniad wedyn i'n staff, na'r math o beth ni wedi bod yn trial i wneud. Beth sy'n ddefnyddiol hefyd o ran cofnodi sgiliau'r Gymraeg yw bod ni ddata gwirioneddol, felly nid rhugl neu ddim yn rhugl yw e. Mae hwnna mor anelwig mewn gymaint o wahanol ffyrdd. Felly beth ni'n gallu gwneud yw danansoddi wedyn fesul adran, ni'n gallu edrych ar y tîm drwyddi draw, felly nid o reidrwydd unigolion, ond edrych ar y tîm a dweud, reit, wel, mae yna sgiliau llafar da iawn fan hyn, mae bwlch mawr o'n sgiliau ysgrifenedig, felly mae'n edrych yno fe mewn ffordd mwy holistig. Di'n eglygu bod dim byd yn newid i chi, hynny yw, dy'r staff eisoes yn gyfan gwbl gyfarwydd efo'r drefn, hyn oed yr rhain sy'n am o'n yn dod i brifysgol newydd iddyn nhw, ac yn gweld B2, yn gweld E1 ac yn y blaen. Ydy hyn yn golygu, fydd e'n gwbl llyfn i chi, sdim byd lot o newid? O, byddai hwnna'n neis. Wel, yn hollol. So, gan i glywed am y bwnt. Na. Yn yw, na i gymryd yn hunan fel enghraifft. Felly o'n i ddim na pan gweithredwyd y CEFR, dwi ym Mhrifysgol Aberystwyth ers rhyw 2 blynedd nawr. A pan ddechreuais nes i ddod y sefydliad nad oedd yn gweithredu gyda lefelau CEFR. Felly pobl yn mynd, o, beth ti'n meddwl, B2 yw hwnna? Mae hwnna'n swnio'n iawn. Felly oedd yna elfen o, reit iawn, mae staff newydd yn dod drwy'r amser. Dyw e ddim yn rhywbeth dyw staff gweithlu gyda 2,000 o staff mewn prifysgol ddim yn mynd i aros yn static. Byth. Felly mae'n elfen o hyfforddi, elfen ohono fe, falle bydd yr cod yn wahanol. Felly bydd rhaid ni addasu. Mae gyda ni, enghraifft, ni'n defnyddio A0. Tu hwnt i'r lefelau sydd gyda ni yw llai na A1, ond beth i ni wedi rhoi fel rhan o'r sgiliau yw A0, ond hefyd yn deall yr ymrwymiad y brifysgol i ddwyieithrwydd. Bosib bydd hwnna'n newid yn dibynnu ar y canllawiau cenedlaethol. Felly bydd yn newid ac yn esblygu drwy'r amser, byddwn ni'n dweud. Ond mae'n elfen o hyfforddiant drwy'r amser. Yr unig beth byddwn ni'n dweud â hwnna yw wneud yn siŵr bod yna ddolen pan mae rheolwyr yn dod i lanw'r ffurflen, wel mae yna ddolen sy'n diffinio pob un o'r lefelau fel bod e'n glir. Pan mae staff yn llanw i ffurflen yn nodi sgiliau'r Gymraeg, mae hwnna'n na'n glir. Felly mae fe'n dod yn fwy naturiol wedyn, a mae pobl yn dod yn fwy cyfarwydd ag a wedyn bydden nhw yn ateb yn mynd, mae hwnna'n swnio fel B1 neu B2. Beth sy'n mynd i roi hyder am yn ei lawr i gyflogwyr yw gwybod bod na fframwaith, bod na rhywun sy'n deall beth yw'r fframwaith, sy'n deall beth yw datblygu'r fframwaith mae'r hyd blynyddoedd ac yn y blaen, ac yn gallu troi at y ganolfan am o'n i am gyngor ac yn y blaen. Felly, i unrhyw un sydd yma mae'n amlwg bod e wedi digwydd sawl gwaith, fyddwn ni'n gweud, ond i unrhyw un sydd yn nerfus a ddim yn siŵr, wel, siwt bydde hynny'n digwydd, hynny yw pa help sy'n mynd i fod ar gael. Beth yw'r ateb i'r cwestiwn hwnnw? Wel, yn gwaith ni yn y ganolfan, wrth gwrs, yw wneud popeth mor hawdd a mor syml ag allwn i'r cyflogwr ac i'r dysgwr. Dyn ni ddim eisiau honni fod yn broses anodd, does dim eisiau iddi fod yn broses anodd, a dyna lle allwn ni gamu mewn a chefnogi. Felly, fel ni wedi sôn yn gyson trwy gydol y diwrnod heddiw, mae gyda ni'r cwricwlwm cenedlaethol sydd wedi elunio'n llwyr ar CEFR. I ni'n ei ddeall mae'n tiwtoried ni'n ei ddeall ni wedi bod yn ei ddefnyddio fers blynyddoedd, a dyna lle allwn ni gamu mewn wedyn a chefnogi a chynghori. Ac wrth gwrs, fel oedd Cecil yn dweud yn gynt, mae'n bwysig iawn yn bod ni yn cyrraedd ble ni angen cyrraedd trwy drafodaeth, o bod angen y drafodaeth honno fod yn un agored ac yn un realistig. A o fewn y fframwaith yma o'r CEFR wrth gwrs, mae yna hyblygrwydd, a dwi'n credu bod hynny'n bwysig bod cyflogwyr yn deall y gallwn ni fel canolfan trwy'n cynlluniau Cymraeg gwaith ac yn y blaen, trwy'r cyrsiau mae'r tiwtoriaid yn ei harwen, i ni yn gallu teilwra ar gyfer y sectorau penodol i ni'n gweithio â nhw, a dyna lle mae'n profiad ni ar ei orau, gweud y gwir, yw yn y gwaith yma gynghori a tywys ac wedyn
y dysgu a bod y dysgu a'r defnyddio yn mynd law yn llaw. Dyna yw'r nod bob amser. Chos mae cyflogwyr yn mynd i fod angen hyder hefyd yn dyn nhw, mae'r cyflogau yn mynd i fod angen digon o sôn ynglyn â magu hyder, dweud beth ych chi'n gallu wneud a chyfnodi hynny. Ond mae dipyn o newid i gyflogwyr hefyd i fod yn nodi rhywbeth mor glir a chymod, A1, E3, neu beth bynnag, yn dydi. Hynny yw, bydd eisiau magu hwnna dros gyfnod o amser, achos mae hwn yn dipyn o lif yn dydi, sy'n mynd i gymryd sbel i ddod. Yn sicr, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd dros nos. I ni'n ffodus iawn, i ni wedi magu profiad helaeth ar hyd y blynyddoedd diwetha. Ni wedi gweithio gyda dros 2,000 o gyflogwyr erbyn hyn ac wedi sefydlu cynlluniau sectorol mawr. A beth sy'n ddiddorol yw, p'un bod y cyflogwr a'r dysgwr yn gwybod neu beidio, maen nhw'n barod yn dilyn y llwybr CEFR, os ydyn nhw'n dilyn cwrs sylfaen, yna maen nhw ar A2. Falle bod nhw ddim yn gwybod taw A2 yw sylfaen, ond dyna beth yw e, ni'n gwybod, ac unwaith bydd hwn yn dod yn fframwaith, fydd yn cael ei sefydlu o fewn cyflogwyr. Dwi'n credu fydd y nerfusrwydd falle'n tywelu, bydd bobl yn dod i ddeall, y cyfan yw hyn yw lefel, a dwi'n deall beth yw fy lefel i, oherwydd y mod i'n barod ar gwrs. Ond hyd yn oed i'r rheini falle sydd ddim yn barod ar gwrs, neu sydd ddim yn siŵr o beth yw lefel nhw, wrth gwrs dyna lle ni'n camu mewn ac yn cynghori ac yn cynorthwyo, mae gyda ni wirio'r lefel, gall ddysgwyr i ddefnyddio, mae hwnna'n gychwyn da i unrhyw ddysgwr, ond hefyd mae gyda ni dîm enfawr o diwtoriad profiadol a'n darparwyr ni ar hyd y lled y wlad sy'n gallu cynnal y sgyrsiau yma ac yn gallu lleddfu gofidiau, dwi'n gobeithio, a lleddfu rhai o'r gofidiau na sy'n neud bobl yn nerfus. Beth yw'r rheini, Joseph, yn chi wedi sôn i ni na beth chi wedi wneud? Beth yw'r gofidiau i ddechrau? Beth yw'r bwmps wedi bod ar y ffordd? Ond falle chi weithio ni hefyd beth eisoes i chi'n gweld fel buddiannau sydd wedi dod i gyfoeth naturiol Cymru? Diolch, ie. O ran y bwmps ar y ffordd o ein daith o drosglwyddo o'r hen lefelau draw i CEFR oedd dealltwriaeth reolwyr o'r gwahaniaethau rhwng y lefelau a fframwaith CEFR. Ond yn sefydliad ni, ar y pwynt lle mae reolwyr yn barod i gychwyn y weithdrefn recriwtio, mae angen iddyn nhw i gwblhau hunan asesiad o'r lefel y Gymraeg yn erbyn yr swydd. Felly, dyn ni'n gofyn reolwyr at cyfres y gwestiynau o dan penawdau penodol, sef darllen, ysgrifennu, siarad, gwrando. A ni fel tîm wedyn yn asesu wedyn y canlyniadau ac yn wedyn yn dewis y lefel gywir cyn i ni hysbysebu'r swydd. A beth mae hwnna'n golygu ni yw bod pan dyn ni'n barod i hysbysebu, mae'r lefel yr iaith yn gywir, bod ni'n gwybod reit, ydyn ni'n mynd i ragweld falle problem o falle recriwtio bobl os mae'r lefel yn rhy uchel, yn wedi os mae'r swydd yn un sydd yn arbennig neu'n technegol mewn natur. Oes angen i ni feddwl, reit, ydw yn gwneud synwyr i ni falle hysbysebu'r swydd efo lefel hanfodol, wedyn lefel dymunol. A falle bydd hwnna'n broblem os mae'r polisi yn newid i golygu bydd cyflogwyr dim ond yn gallu hysbysebu un lefel. Mae hwnna'n mynd i creu bach o broblemau i nifer o sefydliadau. Diolch, na, popeth yn iawn. Ie, gwawr, am ni un peth glywon ni ryw arlliw ohono fe tua diwedd y cyflwyniad yna oedd, wel, byddwch yn ofalus, achos petai chi'n gosod B2 yn Norwy, er enghraifft, dyna chi ran gyfan o gymdeithas Norwy na fydde'n gallu cystadlu am y swydd. A fel mae Joseph yn gweud, ni'n bych chi'n mynd nôl wedyn i iaith dymunol a chymod bod rhaid i gael dyfe. Hynny yw, oes na nerfusrwydd o gwmpas y math na beth, neu oes na deimlad bod na ddigon o hyblygrwydd o fewn y llwybr ac o fewn y cod fydd hi'n cael ei ddefnyddio? Ie, mae'n bwynt ddiddorol. Mae yna densiwn yn gallu bod weithiau rhwng y gwahanol sgiliau sydd ei angen a pha un sy'n cael y flaenoriaeth. Ni'n ffodus iawn ym Mhrifysgol Aberystwyth bod gyda ni darpariaeth, dysgu Cymraeg, gyda thîm gwych na. Felly beth ni wedi bod yn gweithredu rhywfaint ohono fe jyst i gael yr hyblygrwydd na yw gosod y lefel, ond hefyd cymal yn nodi neu yn barod i ddysgu at y lefel hyn. Nawr, hwnna yw'r darn ni'n trio pontio a trio rhoi yn ei le. Felly beth ni'n eisiau mewn ffordd yw'r
fel glywon ni, oedd y parhad na. Felly nid nad yw sgil na ddim gyda chi, felly dyston ni ddim diddordeb. A mae hwnna'n gliriach dan y drefn hon, yn dydi? Hwn i chi wedi cyrraedd fan hyn, ond mae modd mynd ymhellach. O dyna, felly mae'r camet, maen nhw'n teimlo bach mwy'n cyrraeddadwy. Fi'n teimlo dwi ddim gymaint o naid rhwng ddim yn rhugl i rhugl. Felly mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth seicolegol hefyd, lle fi'n teimlo mae'r diffiniadau hyn yn eitha clir. Ond hefyd, mae'n ofyniad i ni'n goffo gweithio gyda'r rheolwyr llinell enghraifft. Os ni'n nodi neu yn fodlon dysgu, beth sydd gyda ni hefyd yw'r nifer oriau mae hwnna'n ei olygu, achos mae rhaid i ni gael bod y rheolwyr yn fodlon rhyddhau staff ar gyfer y cyfnod na, a bod yr unigolion eu hunain yn fodlon ymrwymo, achos mae fe'n ymrwymiad. Mae gyda ni strategaeth newydd yn y brifysgol, a mae'r defnydd iaith na cyn bwysiced ac unrhyw beth arall. Felly mae'r defnydd na rhwng y gwersi hefyd yn bwysig a'r gefnogaeth na wedyn sydd gyda'r tîm. Felly na'r darn hyblygrwydd ni wedi trial gwau mewn i'r gwaith ni wedi bod yn gwneud. Ie, mae'n ddiddorol, ddim jyst wyllus da, ond mae eisiau cyfriori ag yn y blaen yn does. Felly beth am gyngor Telwri? Beth pobl wedi clywed llawer o bethau fydd yn newydd iddyn nhw heddiw, yn ymwybodol, mae dyma lwybr, maen nhw ar fi'n dechrau mynd fel Joseph a Chyfoeth Naturiol Cymru ers chydig fusoedd yn ôl gynharach leni. Beth yw'r cyngor fyddech chi'n dymuno fel canolfan fod cyflogwyr yn ymwybodol ohono? Ie, dwi'n meddwl taw'r brif neges yw bod gan y ganolfan gynllun sydd yn addas ar gyfer pob unigolyn a pob gweithle. Felly mae'n cynlluniau ni yn cyrsiau ni yn rhedeg o cyn na un, felly pethau hollol elfennol, cyrsiau blasu ac yn y blaen, hyd at ec 2, ond i ni hefyd yn darparu gwasanaeth a chefnogaeth ar gyfer magu hyder i siaradwyr y Gymraeg, ond bobl falle sydd ddim yn ei defnyddio hi am ba bynnag reswm. Ond yn bod ni yn gallu cydweithio gyda'r cyflogwr i gynllunio ar gyfer symud ar hyd y daith yma, yn bod ni'n gallu cael y sgyrsiau agored yna ynglyn â beth sy'n fwyaf addas, beth sy'n fwyaf priodol. I ni'n cydweithio, dwi wedi sôn am y tîm o diwtoriad, i ni'n cydweithio â nhw, felly mae'r seilwaith yna. Ac unwaith eto mynd nôl sy'n siaradwr ni ynglyn â'r ffaith bod ni eisiau'r drws i fod yn agored. Dyna beth yw pwrpas pob rhan o'n gwaith ni, a dweud y gwir, yw denu bobl at y Gymraeg, glynu at y neges yma ynglyn â dyma beth allwch chi wneud yn barod, allwn ni dywys chi ar y daith i fynd mor bell ac i chi eisiau mynd. Felly mae hi'n neges gadarnhaol bydden ni'n dweud, a bydden ni'n croesawu bobl i ddod ato ni ac i gael profiad cadarnhaol o'r arlwy sydd ar gael ar eu cyfer nhw. Diolch Lowri, ac yn fyr i gloi, beth am glywed gan y ddau gyflogwr, cyngor yn fyr, be fyddech chi'n dweud wrth yr rheini sydd wedi bod yn gwrando arnoch chi? Un efo mwy o... mae un efo mwy o brofiad na'r llall, felly be fydda'r cyngor i bobl, sut i wynebu yr her newydd yma? Cwestiwn cloi, ie. Pid o bod ofan yw lot ohono fe. Gweld e fel cyfle, ni wedi dod o sefydliadau gwahanol, ond mae lot o'n ni wedi gweithredu safonau'r Gymraeg yn ddiweddar. Ni yw 180 o bethau unigol, ni gyd wedi dod trwyddi, ni gyd wedi gweithredu fe, mae fe'n bosib. Ni wedi gwneud tipyn o waith yn strategol, felly o ran cynllun y Gymraeg, nes i sôn amdano gynne, mae Cryfhau Cymru yn rhan greiddiol o hwnna, felly mae hwnna wedi bod yn llinyn pwysig iawn o ran gweithredu'r peth hefyd. Felly mae'n fwy mewn ffordd na gweud mae rhaid wneud e. Mae edrych ar y cyfleoedd rownd y peth a gweud, wel, mae hwn yn beth da i ni gyd, a mae cyfle da ni'n gwybod bod hwn ar y ffordd, mae'r un peth a unrhyw newid, trial breiniaru'r tir, dechrau'r gwaith nawr, edrych ar y cyfleoedd, edrych ar beth sy'n bosib, a dechrau hyrwyddo y gwaith o'r posibiliadau. Diolch. Mae'n anodd i ddilyn ymateb achos mae gen i'r reateb hefyd. Ond i ychwanegu at pwynt gwawr, fi'n credu mae'n hollol bwysig i chi o fewn eich sefydliadau bod chi'n siarad yn agored gyda pawb ac yn gyfathrebu beth yw'r newidiadau, sut mae fe falle mynd i effeithio eich cydweithwyr, a bod chi'n dechrau codi ymwybyddiaeth o'r lefelau CEFR ac yn dangos sut maen nhw'n cymharu efo eich lefelau presennol o'ch fewn y sefydliad, a bod pobl ddim yn ofyn o'r newidiadau hefyd. Gwych. Paid o bod ofn, lle ni wedi clywed hwnna ar blaen. Newch chi ddiolch yn fawr i'n panel cyflogaeth ni, os gwelwch yn dda.